إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار، ومن أحوال أهل النار، ومن غضب العزيز الجبار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على الهادي البشير نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحضور المبارك والجمع الكريم من الإخوة والأخوات ومن المشايخ الفضلاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة المشتقة من اسم الله السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋrɛ, d baooda barka a ne Wẽnnaam yʋʋra, d pẽgda Wẽnnaam, Wẽnnaam sõmba ne pẽgr fãa gilli, yaa Wẽnnaam la bũn-naansã fãa gill soaba. D kota Wẽnnaam sõngrɛ, Wẽnnaam tõnd sõnga a yembsã, d leb n kota Wẽnnaam gõodem, tɩ Wẽnnaam gõdo n yi wẽngã fãa gilli, a gʋdo n yid yõ-yã wẽnga, la a gõdo n yi Soetãana wẽnga, la a leb n gõdo n yi wẽng fãa gilli. Wẽnnaam n tõnd koglg Adem-biiga, kãnegrã bɩ Wẽnnaam nugẽ, d kot Wẽnnaam t'a kãnegd fãa gilli, la a leb n zãagd gilla a ne menenga la a soaya. Tabend d sũy ne hakɩɩka, Wẽnnaam yaa soab n yaa yembre, lagm n tar ka ne Wẽnde, lagm n tar a leb n pa sõm ne Wẽnde. Wẽnnaam yaa zislem naaba, Wẽnnaam yaa yɩɩdlem naaba, Wẽnnaam yaa bark naaba. Wẽnnaam nongame a yem woo yemba n sak wẽn yembga la a sɩd yemb Wẽnde. D leb maanda kaset tɩ tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallama a yaa Wẽnnaam yemb tɩrga, a leb n yaa tẽn-tʋʋma, n yaa tẽn-tʋʋm yaooga. Wẽnnaam sẽn tʋmsa a ne lislaamã dĩini, la vẽenemã dĩini, la kãndgrã dĩini, la noorã wã dĩini, n yaa dĩin la ninga n na n yɩlg Adem-biisã b sũyã la b yɩɩngã n yaa b mi wila n dũni vɩɩmã pʋgka leb n tʋg n paam Wẽnnaam yʋlsgã laasra daarɛ n yaa arzẽna. D Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga. A ne sahaba sala zak rẽmba la ned woo neda n dɩk b vũuna ne manegrɛ hal n tog n tã laasrã daare sẽn yaa yaoolem daare ãdem-biig fãa sẽn na n dɩkɛ a tʋʋmã yaood daare. D pʋʋsda Wẽnnaam barka. D Wẽnnaam barka pʋʋsg poore, d na n pʋʋsa d ma-biisã n yaa kaar paala jeunesse b maan lidg pãng ninga a ne waazu wã yõgenego tɩ waazu nambã yõgenego ya Wẽnnaam dĩinã tʋʋmdɛ yaa tʋʋm zɩsgɔ leb n yaa tʋʋm bedre. Ãdem-biisã b tẽegr yĩnga la b yamã wokr yĩnga la b dĩinã fasengo na paas yĩnga kɩtame tɩ waazu wã yõgenego a yaa jihaadi, a yaa lidg pãng tʋʋmdɛ, a yaa albark tʋʋmdɛ, a yaa neemã tʋʋmdɛ tɩ Wẽnnaam dĩinã pẽga lame la a leb n waooga. Rẽnd ned woo neda Wẽnnaam sãn wa sõnga a ne tʋʋm kãensã buud ne a taab tʋʋma yãmb me tog n pʋʋsa la barka la y kemsa a pɛlga ne tʋʋm kãensã buudu a ne a taaba. Leb n ya woto yaa tɩ d na n pʋʋsa saka taoor rẽmba zem tɩ yaa goos neem naam walma yaa moog naam neb woo neba Wẽnnaam sẽn dɩk saka yell n dogl rẽmba d pʋʋsda bãmb me tɩ d miime tɩ yaa bãmb me tẽngre tɩ wa zu-nambã yõgende tɩ sakd kelgre la leb n sakd vɩɩm. Rɩl d na n pʋʋsame d ma-biisã n yaa watbã fãa gilli n yaa pagb la rapa n kot Wẽnnaam tɩ b wa laafɩ to-to wã b na lebs b laafɩ la a lokd fãa gill bãngrɛ sẽn yaa bãng nafa d waamã pʋga. D na n welga pʋʋsgɔ ne d karen-saamba a Sheikh Daoud Sawadgo n deng yalem ne vẽenemã kũuni na n kõ rapa la a na n le kõ nebã fãa gilli. D pʋʋsdbã barka n kot Wẽnnaam zɩsg b yaooda. D leb n na n welga pʋʋsgɔ ne m karen-saamba la y karen-saamba a Sheikh Hussein Kuala hafidahullahu taala ne Wẽnnaam sẽn maan segl sõngo tɩ b ye wa rũndã yibeoogã na n dɩk vẽenemã n pʋɩ fãa gilli. La b leb n welg n pʋʋsgɔ a ne d ma-biisã n yaa media wã rẽmba n yaa radio roodã rẽmba la tʋʋm noyã wʋsgo n wa na n dɩk waazu wã la b leb n sãeeg waazu wã t'a ta yɩ sababo tɩ tõnd yẽ goamã la ka la tõe mosã tɩ nebã sẽn na n wʋma wã yaa zĩis bʋg-bʋgo, nebã na n wʋma la tẽms bʋg-bʋgo, b na n le wʋma la zĩis bʋg-bʋgo. Rɩl yaa da'wa d pʋʋsd bãmb me barka la d kemsd bãmb me pɛlga ne woto buudã sẽn wat n be zĩig ninga tɩ b fãa naag ne sõgenego la b naag ne teelgo. Pʋʋsg yell yaa toogo tõnd wa bãka nimba tɩ wa lebg alhaal yaa Wẽnnaamã yembre n pidi a pa pʋʋsd yɛmba n kell yɛm ye tɩ d kot Wẽnnaam t'a pʋʋs tʋʋm neerã rẽmb fãa gill kɛpɛ barka la a paasd segl sõngo. La d leb n welg pʋʋsgɔ ne sécurité wã zem tɩ yaa tẽngã sécurité wã n naag n wa wã walma yaa tõnd ma-biisã me sẽn yõgenegɛ na yɩl b teesd nebã zĩnd ka ra zĩnd-ka wã a fãa gillã yaa tʋʋma d kot Wẽnnaam n kõt bãmb me tɩ Wẽnnaam paas barka la Wẽnnaam koglb fãa vɩɩmã pʋga la a paasd gillã barka. Gom zug ning b yetɩ d sõs ne taabã ya wala wala shabaaba yelle shabaaba me la sẽn yaa zeneesã me ãdem-biig n na n ta baalika na n tʋg n taaga a yʋʋm 40, a yʋʋm 50 bãmba fãa kẽeda gom zu-kãngã pʋgẽ. La wilgame me yaa tɩ gom zugã tara tʋlsem ned fãa bala bale f yaa kasema tɩ f yaa biiga ĩmma jeunesse yella ĩmma tɩ yaa foorã rẽ walla ned n be fo tẽngrã n yaa rẽ walma fo me tara neba n tara tʋlsem neba neb yalsgã zĩiga na manegɛ kɩtame tɩ yaa d fãa gilli n tara tʋlsem a ne wala wo jeunesse yella. Yãmb me leb n miame yaa tɩ wala wo jeunesse yelle a yaa yell n yaa yel-bedre Wẽnnaam dĩinã pʋga la dũni wã vɩɩm pʋga. Bala yãmb la mi kullu ummatin tharwatuha shababuha la fi dhahabi wala fi lwarq nebã fãa yaa la zãma fãa yaa b tolba teedo b tolb teedo sẽn tar bark n tʋg yɩɩda yaa jeune namba wã jeune namba bãmb sã n barkɛ yãmb zamaana tolba barka jeune namba sã n pa barkɛ yãmb zamaana tolbã a halkame kɔa ya rẽnda n kɩt mosã zem tɩ yaa dĩinã pʋga walma yaa dũni wã vɩɩm pʋga. Yãmb jeunesse sã n sãame, yãmb vɩɩmã sãamame, yãmb dĩinã sãamame. Sã n leb n manegme, yãmb vɩɩmã manegame, yãmb dĩinã manegame. وذلك أنه هو القوي بين ضعيفين. Bala jeune yaa yẽ la pãng soaba n be valemsã yiib ne taab sʋka. ضعف الطفولية o kɩdsa yaa bãmb yaa valemsɛ, والشيوخية kasengame bãmb me yaa valemsɛ. Rɩl yaa jeune n be valemsã yiibã ne taab sʋka. والله خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا. Wẽnnaam naana ãdem-biisã tɩ b yaa valemsɛ. Ãdem-biisã n doge kiugu, kiuga yɩ yʋʋmdɛ, yʋʋmã yɩ hal t'a wa tãagã baa ligimdo a yaa valeng wɛ. Illa yaa valenga a pa tõn yalsɛ a na yell sẽn yaa yel-kɛgeng ye فكريا yam wɛɛngẽ وعمليا la tʋʋm wɛɛngẽ. Ila sẽn yaa kɩdgã a pa tõn yals ne rẽnda kɔa. Wã yaa sababɔ tɩ yẽ tagsgẽ wã a sẽn yaa koɛɛgã a yaa valenga. Leb n ya woto yaa tɩ tʋʋmẽ wã pãngã sẽn ka be wã a yaa valenga. Leb n ya woto yaa tɩ kasengame وإن كان نضيج الفكر يضعف في العمل. Baa t'a yama wa n bɩ la a yama leb n koge tʋʋmẽ wã a pãngã valemsdame kɔa. Rɩl yaa jeune mosã tɩ yẽ yama a ne a tʋʋmã fãa sã n naag n bɩ la yɩ ne nakẽndrã sẽn manegɛ a kõta résultat tao-tao n tog n yeela. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ lislaamã dĩin pʋga a jeunesse b yalsgã yaa bebre. Leb n ya woto yaa tɩ dũni wã vɩɩmã pʋga jeunesse yalsgã yaa bebre. Ya rẽnda n ket mosã tɩ Wẽnnaam dĩinã a pa tol n tʋmsɛ tɩ n tʋʋma t'a na n wa vẽneg nebã Wẽnnaam dĩinã yelle. Rɩla a jeunesse n da saba wankat kɔa a sẽn wat n yaa jeune la Wẽnnaam tʋmsda. Yẽn kɩt nabiyaam rãmbã wʋsg fãa yaa b yʋʋm 40 la Wẽnnaam tʋm tɩ b na n wa, b yʋʋm 40 tɩ Wẽnnaam tʋm tɩ b wa. Ya rẽnd wakat kãngã a yama bɩɩme, a pãngã me leb n beene, a tõnd dãmbame, a tõnd gomame, a tõnd wilgame, a tõnd toglgame. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ yãmb sã n na n ges Nabi Ibrahim عليه السلام كان واحدا، مع ذلك سماه الله أمة. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. Ila Nabi Ibrahim عليه السلام ne yaa yembra Wẽnnaam yeelame t'a yaa zãma la rẽ t'a yaa jeune la a yaa zãma wã sabab yaa bõe? Yama bɩɩme, a tʋʋmã bɩɩme, a zãaga bãngrɛ. Ya rẽnda n kɩt mosã t'a na n tõoge n zã zãma tõra fãa la a leb n wilgba sẽn sõmbe la a wilgba sẽn pa sõmbe. Annabi Musa ya woto, annabi Isa ya woto, annabi nabiyaam nambã fãa ya woto nan tʋg n baas ne tõnd nabiyaamã Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ jeunesse yel Wẽnnaam dĩinã pʋga b yella a tara bark wʋsgo la a leb n tar pãng wʋsgo t'a menga a sã n tõog n yã barka la a tʋm barka tʋʋma wo yella me sẽn yaa zu-loe bedre tɩ sã n mikame t'a a pa yã barke. A sã n pa yã barka la a pa yã koglgo la a pa yã teelgo a wẽngã yaa bedre yaa. Bala yẽ n tar pãng n dãmbdẽ wã yaa a karg tʋʋla, a nug zabda, a zɩlem zabda, a yɛl fãa toaya. Ila sã n wa ne wẽnga, a wẽngã pa tar koke. A sã n leb n wa ne neerɛ, a neerã sãẽgda wʋsgo. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ dĩinã rata tɩ jeune namba b sɩd yɩ nekdba. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ ya wo mora sẽn da goma wo wankata sẽn ne koɛɛg to-to mosã wã lebga عناصر tõnd sẽn na n maana dãmgɛ n dɩka n kẽes taaba wala dĩinã yelle a ne dũni wã yelle sãn na n yals n pʋɩ yiibu tɩ d na n goma jeune yalsgã dĩinã pʋga la d wa gom jeune yalsgã dũni wã pʋga wat n wa lebga yella to wɛ. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ إذا ضاق الأمر اتسع. Yelle yãmb sã n wa gɛtẽ tɩ ya wo na n weoogã bilfu Wẽnd ye kõ tɩ yaa yalgd zĩig kɔa. Rɩl fo me sãn da prépare gomda n data yɩ wok wʋsgɔ tɩ f le ges tɩ wankata wẽnda yaa koɛɛg bilfu fo me ye mia fo na n wẽk to-to n na yɩl tɩ d paam nafa. Sã n yaa woto Wẽnnaam dĩinã pʋga sẽn baood ne jeunesse la baooda ne sẽn pa tar jeunesse me la sẽn yɩɩd neba. Bala Wẽnnaam dĩinã pʋga tʋlsmã a tʋʋl n gũbgda fãa gilli la yaa wankat ninga mosã mi tɩ yʋʋr pʋla wedgr yĩnga sã n pʋd jeunesse. Ya sãn na yel tɩ b intibaha, b nekrã, a tall pãng n tõg n yɩɩd kɔa. Al-imanu billah subhanahu wa ta'ala wa huwa ahduhu subhanahu wa ta'ala linnasi turran ala dhahri abihim Adam wa fitratuhu allati fatara an-nasa alayha wa ahduhu arsala rusula wa anzala kutuba li ajli aw min ajli. Rɩd pipi ad yaa sɩd kũunda ne Wẽnda. Sɩd kũunda ne Wẽnda yaa ned fãa zɩsga a menge, ned fãa a zɩsga a menge. Bl sɩd kũunda yaa ãdem-biig kõ sɩd ne Wẽnda, ya wãnda la Wẽnnaam alkaool pipi a ne ãdem-biisã fãa gilli. Walihada d ra maanda ratɛ ne tõnd mabiisã yaa Africain ba sãnda n yel tɩ Afrique dĩi neegre yaa rʋbs tõogo. Bõe yĩng tɩ d yet tɩ gomda pa manegɛ bala Wẽnnaam kõo kɩbare t'a rɩka alkaool ne ãdem-biisã tɩ b ket b yaaba Adem zãng kudgẽ wã a ne wẽn-yembga yelle. Rɩd wãnkat kãngã tõnd pa le tar tikr n tõog n wilgi tɩ Afrika dĩi neegre yaa rʋbs tõobe. La tõnd tõnd yeelame tɩ yãmb mes fo n dog n mika kɔa, fo tõnd gom n yelle tɩ fo rog n mikame tɩ fo yaaba tõod robga la Afrika dĩi neegre yaa wẽn-yembga kɔa. Ya rẽnda n ket mosã tɩ Wẽnnaam rɩk alkaooli ne ãdem-biisã fãa gilli, b na yɩ wẽn-yembdba. Ãdem-biisã bãng Wẽnde la b kõ Wẽnnaam sɩda. Wẽnnaam naana ãdem-biisã me n yiis dũni a ne dĩin kãngã. A leb n tʋmsa a tẽn-tʋʋmba wʋsg wʋsgo n sik gaf rãmbã n kõba yel-kãngã yĩng kɔa. Ya rẽnda n ket mosã tɩ Wẽnnaam maan tɩ tawhiida arrida nafsi, ãdem-bii meng yagda menga vɩɩmã pʋga, wal-itmi'nan al-qalbi, la ãdem-bii menga sũurã yõgenege a bɩ a limaoongã pʋga. Ãdem-biig sɩd kũunda ne Wẽnda yaa yẽnda n kɩtɛ tɩ ãdem-biigã yarda menga la ãdem-biigã vɩɩmã yõgene t'a sũurã yõgenege. Al-imkan wal-istikhlaf wal-hidaya wal-amn al-kamil la takunu illa bil-iman billah subhanahu wa ta'ala. Leds yãmb tẽn-kãngã poor zugu tɩ yɩ waoogr zãma la yɩ bark zãma la yɩ neemã zãma la Wẽnnaam leb n kõ kãndgre tɩ yãmb mi sẽn yaa wẽnga zot n zãagdẽ la y mi neere n tʋmdẽ la y leb n tar basem yam y vɩɩmã pʋga, y tar basem yam y vɩɩmã pʋga, a yagla ne limaoong wɛ. Wa'ada Allah alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama stakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. وين نام ديكا الكولي نبني سون قبسي ني ويندا تبسيري يالا ليمون زوغو انتم توم سونسه. وين نام نان ليرس باتنغا بور زوغو باب سون فالمتو با ني با نام سوبتو با ني با يا لبتو. وين نام نان ليرس بام اني پانغا لا باهم يام لا يونغو اب دين بوغا اب في ما بوغا la yaa condition yɛnga tɩ b pa wẽ yembg wã dɛ. Ãmba b sãn na n kẽ lagm n taare la b kẽ wẽn-kɩɩsgɔ, Wẽnnaam alkaoolã me a pa na n pids n kõ be. Wẽnnaam alkaoolã a pidsd n kõbame ne b limaoongã zɩsgre, a pidsd n kõbame a neb wẽn-yembgã, a pidsd n kõbame a neb wẽnd nonglmã, a pidsd n kõbame a neb wẽnd tũudmã. La b sã n keoose wẽn-yembgẽ wã, b alkaoolã me keoosda, alkaoolã me pa na n pid ye. Ya rẽnda n ket mosã tɩ Wẽnnaam meng yeele alladhina amanu walam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Neb nins n kõ sɩd ne Wẽnde tɩ sɩd yaa limaoongã n zãag sɩd kũunda ne lagm n taare, a pa gẽdga taabe. Bãmba rẽmba basem yamã sẽn pidã la kãndgrã sẽn pidã, Wẽnnaam na n dɩk n kõb lame dũni laasra. La limaoongã sã n ka be, ya rẽnda n ket mosã tɩ ãdem-biig sã n tar limaoong ne Wẽnde la a tar sɩd kũud ne Wẽnde, a lebgda sũ-keel neda, a lebgda sũ-keelem soaba. Yasbiru ala alfitani wa yasbiru ala albala. Limaoongã sã n be be yaa t'a yaa zenne, a maanda sugr wɛ. Wẽnnaam sã n zarba, a maanda sugri. Fitna nam sã n wa, a maanda sugri. La limaoong sã n ka be, limaoongã sã n ka be, a pa tar sũ-keelem. Ãdem-biigã tara sũ-keelem n vʋya. Mi tɩ rɩt-la a yita Wẽnnaam nengẽ, mi tɩ segl sõngã a yita Wẽnnaam nengẽ, yẽ meng la gɛla a yɩ yõ wok soaba, a yɩ yõ koɛɛg soaba, fãa yita Wẽnnaam nengẽ. Rel liimoongã n kɩt t'a yaa sũ-keelem soaba, rel sũ-keelem kãngã mosã n kɩtda t'a yaa sẽn tʋmda dĩinã n pa vigimdẽ ye. Ya sũ-keel kãngã me n kɩt t'a yaa raood soaba ne a vɩɩmã baa tɩ neb bugsda la neb leb n yaɩsda liimoongã sũ-keelmã pa basda t'a leng yaar kɔa, liimoongã sũ-keelmã pa basda t'a leng yaare. Bala Wẽnnaam na n paasa a kãndgre: alladina htadaw, naam, zidnahum hudan wa atahum taqwa. Wẽnnaam na n kõ ned woo ned n kãndge yiib zĩiga la a leb n kõ a wẽn zoɛɛga a sẽn na n tall n vɩɩmne. Naam, wẽ Wẽnnaam yeele: wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da id hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Wẽnnaam yaa soaba tɩ Wẽnnaam naama zɩsem, Wẽnnaam tara pãnga, Wẽnnaam pa yeebd yɛm. Rɩl yɛm sã n kõ sɩd ne Wẽnde la a leb n be ne Wẽnde la a nong Wẽnde la a rat Wẽnde, Wẽnnaam pa yɛɛbda wa, Wẽnnaam pa menemsda, Wẽnnaam pa yɛɛbda, Wẽnnaam pa sãamda a dĩinã, a pa sãamda vɩɩmã, a yõgenda fãa a taoore la a paasa kãndgre la a wilga yiib zĩiga. Ya rẽnda n kɩt Wẽnnaam yeele: waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Wẽnnaam yeela woto: ãdem-biig sã n zoe Wẽnde, Wẽnnaam kõta la yiib zĩiga. Idan rɩl jeunesse bãmb sã n zoe Wẽnde tɩ Wẽnnaam na n kõ pãnga la Wẽnnaam na n kõ kãndgre la Wẽnnaam na n kõ yiib zĩiga, a yaa vũun ya vũun bedre n kõ zamaana fãa gilli. La b liimoongã me sã n konge ma fi hunaka man yastatiu an yurawija alshirka walkufra walilhada waltugyana almaddi kashabab. Ned ka be yaa sẽn tõog n moone la a tõog n bolge la a tõog n pibl wẽngã sẽn yaa lagm n taara la kɩfendlmã la ãdem-biig vɩɩmã zabr ne wã. Ned ka be n tõog n sãẽga la a tõog n bolga wo jeunesse wã, bãmb n tõog n sãẽga wa. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ liimoongã matlubun shar'iyun. Liimoongã ãdem-biig meng sã n pa tara yaa fo paam n tɩ be tɩ b gom dĩinã jeunesse tɩ fo na n naag be yaa sẽn yɩ wẽn to-to mosã. Ya rẽnda n kɩt liimoongã ad yaa yãonda la pipi tɩ yã wã sã n tõog n pid ãdem-biige a tara a yalsg zĩiga, lebga teesg kae a menga zoe n tara a yalsg zĩiga. La liimoongã mosã yaa jeunesse wo, ya kasamba wo, ya bãaneg wo, yãmb na n paama liimoongõ sẽn sɩd yaa vẽenega la a sɩd tar barka wõn to-to tɩ bãngr sã n ka be, bãngr sã n ka be yaa liimoongã pa na n tabend wa. Ya rẽnda n ket mosã qaala Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullahu taala: i'lam annahu yajibu alayna ta'allumu arba' masail: al-ula al-ilm wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. Ad bũmb pipi ya tɩla y zao tõndo ya bãngre tõnd meng bãng Wẽnda, tõnd bãng Wẽnd nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallama, la tõnd bãng tõnd lislaangã dĩini tɩ yaa vẽenem n tar d tikri yã wã yaa tɩla n zao tõndo. Bala yãmb sã n pa bãng Wẽnde, y sã n pa mi Wẽnde, y pa na n tõoge n yemb Wẽnnaam tɩ wẽn yembgã maneg, y pa na n tõoge n yals wẽn yembgã zugu. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ bãngrã yell yaa tɩlɛ yãmb dĩinã manegre, yãmb dũni wã manegre. Bala ãdem-biig sã n tar bãngre a dĩin pʋga, n tar bãngre a dũni pʋga, pipi a meng tagsgã tekdame, a tagsgã tekdame. La bãngrã sã n ka be, fo tagsgã fãa a pa fõgend ne sẽn yaa sɩde. A ãdem-biig sã n pa tar bãngre, a tagsgã pa fõgend ne sɩde, a tagsgã pa fõgend ne sẽn manegre. Ned sã n na n gome yẽ sẽn pa mi yaa, a na wa ne yel-soalem. Ned sã n na n tʋme a sẽn pa mi yaa, a na wa ne yel-soalem. Dĩin wɛɛngẽ ned sã n pa tar bãngre na n tʋm dĩinã tʋʋma, bõe n wilgi t'a pa na n tʋg n dɩka soetãan sore n yetɩ Wẽnnaam sora la rẽ? Bõe n wilgi t'a pa na n tʋg n pʋgẽ yahud nam la nasar nam sore n yetɩ Wẽnnaam sora la rẽ? Bõe n wilgi t'a pa na n pʋgẽ a yõora yam-leoogo n yetɩ Wẽnnaam sora la rẽ? Rɩ bãngr sã n ka be yaa, a tõnd tʋg n pʋgda a soetãan wɛ n tẽed tɩ Wẽnnaam sora la rẽ? A tõnd tʋg n pʋgda a yõora yam-leoogo n tẽed tɩ Wẽnnaam sora la rẽ? فيتطرف. A tõnd kẽnga dĩinã n tog n gãd willi dĩinã pʋgẽ, willi pa n yẽgd koe, n tog n luund be n sãam tɩ dĩinã fãa zĩig la beene. A tõnd tog n gao võog ninga n tab beene n luunde n sãam tɩ dĩinã zãng la rɛo t'a sababã ya bãngrã. Bãngrã sã n ka be, dĩinã meng pa na n maneg kɔa. Dũni me leb n yaa woto. Fo sãn yaa zoenne bɩ yãmb zãmaan sã n kẽnda tɩ bãngr ka be, yaa yãmb ket yaa yel soalem zãmaan wɛ. Ya nebã watẽ tɩ b wat n yãmb visite, mik yã wat n laad n la b lebgde. Ned n wa yãmb visite fãa, yaa sẽn wat n laad yãmb la a lebgda ne yãmb bãngrã kaalmã kɔa. Logã côté, b na n la yãmba. Économie côté, b na n la yãmba. Politique côté, b na n la yãmba. Yãmb zĩisã fãa, b na n la yame tɩ yãmb bãngrã a sã n pa bɩ. Bãngrã sã n pa bɩ, yãmb lebgda neb lagɔ. Yãmb bãngrã sã n pa bɩ, dũni wɛɛngẽ meng yaa yãmb lebgda neb lag wɛ. Neb n lebg neb lag wɛ. Yãmb tõyã, yãmb tẽngã ne yãmb yõyã la yãmb zamaana a yaa bãmb lagɔ tɩ b koosd n baood b yõodo la ya bõe yãmb bãngrã koɩɩgre. Dĩini yãmb sã n kong bãngrɛ tɩ y bas Wẽnnaam dĩinã n tʋg n pʋgd yɛla taaba n tẽed Wẽnnaam dĩinã rare. Dũni me yãmb sã n kong bãngrɛ, yãmb lebgda nebã taab lagɔ, yãmb lebgda nebã taab lagɔ tɩ b wʋkd n kaoosde n bolgd raaga, n bolgd raago. Ges guerre mondiale la yaa yãmb sã n ges b sẽ n koos Africain ba modèle ninga ya nimbãaneg wɛ n kɩt histoire meng wakat ninga fo meng yigsda karengã kɔa, pa rat n karenge ba ãdem-biig la b maan woto, fo meng pa rat n yã yaa kɔa. La a sababa ya bõe? Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ jeunesse rũndã rũndã wã bãngrã, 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 bãngrã. Tõnd dĩinã a pa tõnd zẽke tɩ pa yɩ ne bãngre. Leb n ya woto yaa tɩ dũni wã a pa tõnd kẽng taoorẽ tɩ pa yɩ ne bãngre. Bãmba biibã fãa ya woto. Rẽ n kɩt tɩ bãngr sã n ka be tõnd dĩinã pʋga, bãngr sã n ka be tõnd vɩɩmã pʋga, a lebga yirbg vɩɩm, a lebga yirbg vɩɩm. Bala dĩin sã n ka be yaa tɩ bãngr ka be yaa, wakat fãa yãmb dĩinã pʋga yãmb na n yẽ bugsgu, yãmb vɩɩmã pʋga yãmb na n yã bugsgu. Bala yãmb lebga wo ned n so ya ned n yembs la yãmba tɩ b leebd bãmba sẽn dat to neb bãngrã yĩnga. B sã n yet tɩ y yɩ goabga, tɩ y zĩnd goabga. B sã n yet tɩ y rɩtgɔ, tɩ y zĩnd rɩtgɔ. Y sã n yet tɩ b yũ rũndã, tɩ y yũ rũndã. Sã n yet tɩ y rɩ beoogo, tɩ y rɩ beoogo. Lebga bãmb toglgo. Yãmb yaa sẽn zĩ n kolled peo ne bãmb isara. Yãmb yɛla fãa ya bãmb nugã teesgo la bãmb zĩ la yãmb zĩ n kɛla tɩ b vɩɩme la b wa kell n kõ yãmb me tɩ y vɩɩme, tɩ b yũ la b wa kell n kõ yãmb me tɩ y yũ, tɩ b rɩ la b wa kell n kõ yãmb me tɩ y rɩ, tɩ b tɩpɛ haya b tɩɩmã sã n kelle bɩ b wa kõ yãmb me tɩ y tɩpɛ. La ya bõe? Bãngrã. Bãngrã sã n ki, zĩigã fãa lebgda woto. Tɩ baa dĩin wɛɛngã me, ãdem-biigã wat n lebga yʋʋrɛ اسم بلا مسمى, lebgda yʋʋrɛ la yʋʋrã soab ka le be be. Bãngrã sã n ka be dĩin pʋgẽ yaa wat yaa yʋʋrã la fo zãado tɩ fo yaa dĩin soaba, tɩ fo yaa nabiyaam poorẽ neda sallallahu alayhi wa sallam. La yaa yʋʋrã kae a menga ka be yaa ned bala sẽn kẽnda yo nobrɛ tɩ seem ka pʋgẽ nob feoog mosã ne neda wat lebga ned n kẽnd n ka seem neda menga a sẽn kẽnda a kʋm yaa gãndi n kẽnda neda yaa gãndi wɛ a pa manegɛ a vɩɩmã pa yõgenegɛ a menga woto wã a yaa erɛɛrɛ. Mora yembr mi yetɩ nina a kell ye nug ball pʋg bala sã n sɩɩs la be tɩ tuus wɛ nina ye tuus n kẽnd wɛ bala pa tar zĩig n maneg yãmb pa yã mosa bɩ. La a sababa yaa bõe? A menga sẽn yãk liimoongã a sũurẽ wã la a yãk bãngrã a sũurẽ wã, a lebga yoko, a lebga yoko. Ya rẽnda n kɩt mosã sã n wa yaa yok yaa rẽ yʋʋg n ta t'a wudg n kẽ, ya waaf n ta t'a wudg n kẽ, liuul n data toko t'a tʋg n wʋg n ninge bũmba fãa suiidame wã. Wala fo sãn kẽnd yaa liimoong ka ye n kẽnd yaa tɩ bãngr ka ye ya bõe n be ne ya zɩɩlmã wa zɩɩlmã n be be. Zɩɩlem me a yaa dag noorã sẽn pak n kõ dũni wã fãa tɩ b wat n kẽedẽ la b yita. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ bãngrã yelle ya tɩla tɩ tõnd nidg pãnga a ne bãngrã. Bãngrã la tõnd met ne beoogo, ya bãngrã la tõnd met ne beoogo. Bãngrã sã n ka be yãmb sẽn tʋm yʋʋm yɛnga bɩ bãng tɩ yãmb tõnd wura y beoogã fãa n deglg ne yãmb tʋʋm yʋʋmda yembr tʋʋma yel rũndã rũndã yaa tõnd Afrika tẽms wʋsg n yãbde sẽe-tɩɩr yaa yĩnga, sẽe-tɩɩr yaa yĩng woto koe t'a yãbd nintãm yʋʋm bog-bog n pa me n na n maanege. La ya bõe? Yaa ãnnam n deglg tɩ fo sĩe, ãnnam n deglge yaa bãngrã n yɩg fo tɩ b reglgd fo sĩ fo n pa mi fo bã yaa tɩ bãngrã a sã n ka ba yaa ãdem-biigã halkame. Tɩ fo tog n sĩe tɩ fo meng n koos f meng n dee ligdã n dɩ ned n tog n sĩ woto ayo mam mengã n koos n mengã n dee ligdã n na n dɩ la sã pa paam ligd me f kaoos yaa f ree ligd n dɩ sã neb sẽn gãe kob la ya bõe bãngrã d bãngr sã n ka be tõnd lebga neb lagɔ tõnd lebga neb lagɔ tɩ b koos n deeg yõodã n sui fo n ka yõodɔ fo la lagɔ fo n pa mi tɩ f yaa lagɔ wẽnna yaafg ya rẽnda n ket mosã tɩ bãngrã yelle a yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ yãmb sã n ges rũndã rũndã yaa baa tõnd lislaamã fitna namba sẽn yaa neb nins n puusda la b kɛlemda la b yãbda yĩnga yaa jeunesse wa bala y kasamba yẽ nina yẽ yaa bãngame tɩ yẽ meng dũni wã sãama bala gaaram la neda meng gaaram yaa pa tar manegdme mansĩ wã sãamame a buud ka be ka ka be français t'a gaar n dɛga yẽ meng mii mosã sã n pa zũndr bal la yẽ tar yõod mosã tɩ par ba wã fãyg nebã ne taab sʋka yẽ la yẽ tar yõod mosã la fo zoenna mosã fo vɩɩmã na n watame fo pa gaare bõe n kẽes fo fitna nambã pʋga ya bõe rel yaa zɩɩlmã mosã wa zɩɩlmã n yãagd ãdem-biiga t'a tog n pʋgsd nug n kõt zɩlem beedo la ba yaa wa yeelame yaa إن لم تستطع الصدع بالحق فلا تصفق للباطل. Fo sã n pa tõnd gom sɩda la f pa tõnd tog sɩda la f pa tõnd wilg sɩd yaa bɩ f ra pogs f nug n kõ zĩri wa la zɩɩlmã sãn be be fo na n pogsa nugã n kõ zĩri yẽ me yaoog n yaa yel-beedo vɩɩmã pʋga a sãamda dĩinã a leb n sãamda bõe a leb n sãamda dũni wã الأمن الفكري والوعي الفكري على معنى الأمن الفكري أو الوعي الفكري يوا aya gom zugu tɩ a yã wã zug bal la mam da sẽb n lunda la yaa koɛɛgr bilfu tɩ d na n koɛɛga ne taaba tɩ arab seelem الإشارة تكفي اللبيب ãdem-biig sã n tar yam teesg bal sɛka lame kɔa woto tõnd mosã n mi tɩ yam soab bilgri sã n wa yam soab yãab kɔa f sã n bilg yam soaba a sã n wa yam soab n yalem n yas n gɛtɛ rẽ yĩnga الأمن الفكري ãdem-biig seema la ãdem-biig barka la ãdem-biig yõodã yaa sũurã ãdem-biig yaa sũurã tɩ dũni wã me b sẽn tʋm yɛl-bɛda fãa ya wo ãdem-biig sũurã bal la b ges n tʋm t'a mobila la t'a montɛɛ la t'a sɩlsa la t'a fãa ãdem-biig sũurã la b tags n tʋm ne kɔa tɩ bãmb me yãkda a zĩiga maan t'a yẽ me mansĩ wã la rẽ sẽn kella fãa yaa yẽ n vuud tɩ pʋgda yaa sẽn soglg taaba ya woto tõnd me vɩɩmã b sã n yeel tɩ ned vɩɩme n pa tall sũuri sũur sã n ka be yĩngã sẽn kellã a pa tara sẽn na n maaneg yĩngã me n kella sã n ka be tɩ sũur ka be rɩd tɩ b naag taaba la a yẽgrã fãa yaa sũurã ãdem-biig yẽgrã yaa sũurã ãdem-biig basem yamã la ãdem-biig darga wã la ãdem-biig zẽkra la ãdem-biig waoogrã yaa yamã yaa tagsã yaa sũurã ya rẽnda n kɩt mosã tɩ tõnd jeunesse ya tɩlɛ tɩ tõnd nidg pãnga a ne tõnd yamã koglgo ya tɩlɛ tɩ l'islam fãa nidg pãnga a ne yamã koglgo عقديا loɛɛg wɛɛngẽ وعمليا وسلوكا loɛɛg wɛɛngẽ tʋʋm wɛɛngẽ kõomã zĩis wɛɛngẽ ya tɩlɛ tɩ tõnd mao a ne tõnd yamã koglgo وذلك أن الأعداء يجاهدون في كل سبيل لغزو أفكارنا بل بوا هي دين به لا به هي دوني بوا a kẽnda yʋngõ wĩndga la a nidgd pãnga a ne sor woo sor fãa na n tõog n zab ne tõnd tagsa la a zab ne tõnd yam bɛ wã bala bɛ ninga fo sẽn ne face à face fo bɛ wã la woto tɩ fo mi f yalsg zĩiga yã wã fo pa nee wa yaa bɛ sẽn be t'a zabda ne tõnd yamã n zabd ne tõnd tagsã dĩin wɛɛngẽ la dũni wɛɛngẽ d lebga tɩlɛ tɩ tõnd kogld yamã mosã wa Wẽnnaam sẽn sagl n to-to واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها بل قال الله منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون Wẽnnaam yeelame yaa mumin namba gade Wẽnnaam gafa yãmb tagsã yãmb yamã. Yãmb sũyã a fãa bɩ alqur'ana pʋga gade nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna wã yãmb tʋlsmã fãa bɛɛbe dũni dĩini a bɛɛ beene ra weele taab dɛ y sã n weel taaba n bas Wẽnnaam gafã n bas nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna wã bãng tɩ y paka sore n kõ bɛɛba. والعدو ليس له سبيل إلينا إلا من بني جنسنا. Yãmb ne bɛɛbã a pa tar dag noore a pa tar sore n tõnd kẽ tõndo rɩlla tõnd menga rɩlla tõnd menga tõnd n kõta weere t'a tõog n kẽ ya bɛ ninga sẽn ya dĩin bɛ ya bɛ ninga sẽn ya dũni bɛ ya tõnd n kõta weere t'a tõog n kẽ tõnd sʋka a sã n yaoog n kẽ tõnd sʋka foo la a yõk ne sõm n kẽ ka ye yaa na kẽ wã yĩng t'a ne foo ya sõm la ka a ne foo beemã yaa vẽenega ya rẽnda n kɩtɛ t'a rat n wa sãam fo f yẽgẽ wã la a wata ne sõm ya rẽnda n kɩt mosã wala wa loɛɛga koto yaa yãmb sã n ges rũndã rũndã neb nins sẽn pa rat b lislaangã dĩinã lebga bõe loɛɛga la b vigsd ne neba b vigsda ne neba b loɛɛga wɛɛngẽ bal lislaambã kɩf reembr n maana discours yaa sẽn na ta rõnda yʋʋm kobs wa ye woto a discours pʋga a yeelame yaa tɩ lislaangã pa le yaa bas lislaangã la tõnd ningd d zu-loɛɛge bala fo sã n mamsrẽ fo na n pa yã tõnd n mamsɛ yiisa b sũyẽ wã la basa ne b yʋya yiis lislaangã b sũyẽ wã la basa ne b yʋya koa t'a ket ne lislaangã yʋʋr wɛ tɩ bõonda tɩ lislaamã bukare hamado woto bõonda ne lislaangã yʋʋrɛ la a menga pa le yaa lislaam yaa so-wʋʋgɔ soog sẽn ka be pʋgẽ lebga so-wʋʋgɔ a pa wãagdɛ a pa kõsdɛ a pa nafdɛ a rega woto bala tɩ soog ka be pʋgẽ wã ye neda yɩ woto bugraoogɔ n pa tar vẽende a yaa woto bala yãmb pa yã neda yɩ woto kankãrɛ sẽn pa tar pʋgdɔ kankãrɛ n pa tar pʋgdɔ b ratame t'a yɩ woto yãmb pa yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ b na n basrẽ la b zab ne lislaamba b tagsa wɛɛngẽ lislaangã rag n pa tar tagsdɛ ayo lislaangã tagsa yaa wẽnd gãnegrã bala yaa Wẽnnaam gãnegrã yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam gãnegrã yaa rẽnda n kɩt tɩ pipi b sã n na n zab ne lislaambã loɛɛga b yetame lislaambã tɩ b ka zogde b ka zogdɔ a ne dĩinã taab rẽmba ye wala lislaangã ya ãdem-biiga lislaamã a lebende ya ãdem-biiga ya kifrɛ ãdem-biiga kif lame a pa sak Wẽnde kifnd la maana la woto kiflmã maana ned n pa sak Wẽnde la a pa sak Wẽnd tẽn-toomã sallallahu alayhi wa sallam ba ned sã n sak Wẽnde la a pa sak tõnd nabiyaamã Mohamade a pa lislaam wɛ rɩ ned n pa lislaam me b boondame tɩ bõe a yaa kifra rɩ lislaamã a ne ned n pa lislaamã ya bũmb n welgb ne taab wɛ ya bũmbu n welgb ne taaba wala lislaambã b tara b loɛɛga yahud rãmbã b tara b loɛɛga lasaan rãmbã b tara b loɛɛga woto n be Burkina ka wa yaa tõnd yaa dĩin bʋg-bʋg n be ka wa lislaam bee ka neb n pa lislaam n be be ned fãa tara a loɛɛga la a leb n tara dĩini ned fãa tara a loɛɛga la a tara dĩini tɩ b yaa toɛ-toɛ n kẽnd wɛ la b sãn dat n zu yãmb yamã b yetame tɩ dĩin dãmbã fãa tɩ yaa saas n dĩini yaa saas n dĩin bee lislaamã dĩini a yaa saas n dĩin yɛ wõn to-to ne fo yamã bɩ yaa ne hakɩɩka a yaa Wẽnnaam dĩini ne fo yamã bɩ yaa hakɩɩka Wẽnnaam dĩinã tõnd sẽn mi yaa lislaamã dĩini yẽla Wẽnnaam yãk yaa inna diina inda Allahi al-islam la nabiyaam namba yaa Wẽnnaam tʋmsbame tɩ b wa taas lislaamã dĩini wɛ n sɩng ne nabi Nuhu wata nabiyaam nambã hal n wa siga nabi Musa n looge hal n wa siga nabi Isa n looge hal n wa siga nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya lislaamã dĩin la b wa ne sẽn yaa ãdem-biisã yemb Wẽnnaam n bãngẽ tɩ Wẽnnaam pa tar paga Wẽnnaam pa tar biiga Wẽnnaam pa tar yao Wẽnnaam pa tar kẽema Wẽnnaam pa tar rogda a yɩlgame n zãag woogre Wẽnnaam pa sɩfd ne paoogre Wẽnnaam yaa soab n yaa yembre tẽn-tʋgmbã fãa wa ya wãnda walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukadhibin Wẽnnaam yeela woto a wẽen poorẽ dɛ Wẽnnaam yet tɩ wẽenam hakɩɩk pʋgẽ zãma woo zãma fãa d tʋmsa tẽn-tʋʋma tɩ kẽngẽ. Ya tɩ n tʋʋm kãensã yaa Nabi Nuh namba, Nabi Ibrahim namba, a Nabi Musa namba, a Nabi Isa namba, tɩ b wa gom ne nebã yaa an ibudullah, tɩ b yemb Wẽnnaamã yembr tãa n tũ, wajtanibu tagut, la b zãag bũn-tũudg sẽn pa wẽnde. B zãag bũmb woo bũmbu nebã sẽn na n tũ tɩ pa wẽnde. Y le woto la tõe n tʋʋmba wa ne mosã la wakat kãngã mosã neb nins sẽn dat n sãam nebã yamã dĩin wɛɛngẽ, b wat n yeela yãmb tɩ ayo, tɩ dĩin nambã fãa yaa yembre, dĩin nambã fãa yaa yembrã. Yãmb sõmba rɩka zogdɔ a ne taaba, rɩk zogd ne taab yaa yã wã yaa gomd yẽ toore. Dĩin nambã yaa yembre, yẽ me yaa gomd sẽn yaa toore. Rɩk zogd ne taabã, alhaq urida bihi lbatil, rɩk zogd ne taabã, yẽ yaa gom-bil sẽn yaa sɩda la a yɛtbã rata la ne ziri. A yɛtbã sẽn dat ne wã, b rata la ne ziri. Bad ned sã n yaa lislaama, fo sãn yaa lislaam yaa tɩ fo yak yaa kristɛn walla fo zak yaa dĩinã to neda pa woto bɩ, tɩ yãmb yaa yags ne taaba, walma yãmb yaa tʋmd n taas ne taaba, walma yãmb yaa rogem ne taaba. Dĩinã pa yetɩ yãmb wẽng taab wɛ. Dĩinã pʋgã yaa fo yak sã n yaa kristɛn, fo yak sã n yaa bõe la a to wã yaa soaba yahuda, nasara, fo yak sẽn yaa soab fãa, yãmb bee ne taab wɛ. A laafɩ wɛɛngẽ, yãmb sõngda taaba. A rɩɩb wɛɛngẽ, yãmb sõngda taaba. Hal n tʋg n tãaga koabã wubr menga, yãmb sõngda taaba. Hal n tʋg n tãaga koosmã, yãmb sõngda taaba. A zak sã n dat n lʋɩ e yãmb la yak ne taab wɛ. Ba yãmb fo yaa lislaamã t'a pa lislaamã, yãmb sõngda taaba. Yakenda hakɛ, yãmb sõngda taaba. Tʋmd n taara hakɛ, yãmb sõngda taaba. Yãmb dogmã hakɛ, zʋgda la woto wɛ. Ya wẽnna Wẽnnaam yeel yaa la yanhakum llahu, Wẽnnaam pa gɩdgd yãmb lay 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 a ne neb la ninsi sẽn yaa kɩfr namba la pa zab ne yãmba, b pa wẽng yãmba, b pa rig yãmb n yiis y zagsẽ. Wẽnnaam dĩinã pʋg sor kõome tɩ y manegba, maneg y-ba la y tõk taaba, la y waoog taaba, la y tẽ taab ne tẽ-sõngo, la y teel taaba y vɩɩmã pʋga, la y yals ne taaba, tɩ y sã n pa tar laafɩ bɩ y tɩb taaba, y sã n yaa bãad namba, y sã n yaa koblse bɩ y rɩlg taaba, yũnug y taaba, yals n ges y taaba, maan y taab pʋ-peelem, maan y taab pʋ-peelem n teglg taab ne neere. Wẽnnaam dĩinã waa ne woto wɛ. Tɩ yaa wãnda yaa zogdɔ, wãnda yaa burkindi, yãmb n na n vɩɩm ne taaba, baa yãmb yaa kifr namba. La sã n yaa dĩin wɛɛngẽ yaa yãmb lebga yãmb pa le yaa bũmba yẽ wɛ. Dĩin wɛɛngẽ, a dĩinã yaa toore tɩ fo dĩinã yaa toore. Yaa rẽnda n kɩt tɩ mak kifr namba yaa gazol fikri wã a pa sɩng rũndã wɛ. Mak kifr namba yaa b ra wa n datame n tẽed bãmb tõnd zuu lislaangã yama la lislaangã tagsga la lislaangã gãnegra, tɩ b kẽng nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam n tʋg n yeel nabiyaam yaa alayhi salatu wasalam wa tɩ d tũ bãmb rʋbsã yʋʋmde, tɩ rẽ sã n sa bɩ yẽ me wa tɩ b tũ fo soaba yʋʋmde. Woto la b wa yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam, la nabiyaam pa lɛk b wɛ. Wẽnnaam n lɛka toore: qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun, mam pa na n tũ yãmb n tũude. Wẽnnaam n sik ayara ya fo nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wasallam gom ne mak kifr namba n yeelb yaa ad mam pa na n tũ yãmb sẽn tũudã soaba ye. Tafsir la woto ay man ta'budun, yãmb n tũudã soaba, mam pa na n tõog lay lay. Wa dhalika, yãmb tũudã sob n namba sẽn tar pagba, yãmb tũudã sob n namba sẽn tar koamba, yãmb tũudã sob n namba n tar buudu, yãmb tũudã sob n namba yaa yãmb mengã n peese, yaa yãmb meng n wʋk kugã n wa rooge, yaa yãmb meng n tʋg n wʋk raadã, yãmb pʋtẽ wã n wa kẽes zagse, yãk zɩɩm n kɩrg n bas n yet tɩ yaa soaba. Yãmb tũudã rẽndẽ la mam sũurã soab ning n naanã maam la a na n dũni wã fãa. Donc tõnd bũn-tũudgã pa yembre, pa yembre lay lay lay. Aw la a'budu ma ta'budun, mam pa na n saage mam vɩɩmã pʋgẽ rũndã rũndã n wa mak n meng ne yãmba y sẽn tũud zĩig ninga ye. Wala antum abiduna ma a'bud, yãmb me y sẽn tũudã wã pa mam tũudã la rẽde. Yãmb n tũudã yaa rʋgs wɛ, yaa tẽn kug wɛ, yaa sob n namb sẽn tar pagb la koam wɛ, la mam tũudã soab n yaa yembre n pa tar wã baa yembre. Dẽ tõnd tũudmã pa yembre, tõnd tũudmã pa yembre. Wala ana abidun ma abadtum, mam pa na n dɩk yãmb sẽn tũud ne soabã n tũ ne Wẽnde. Tafsɩrã yella woto ay al af'al والمشروعات التي تتعبدون بها لا أتعبد بها. Gãnegr ninsi yãmb n gãneg n tʋʋmdẽ wã yaa. La na kẽndr nimsi yãmb n gãnege tɩ yãmb tũudmã yaa yẽ pa tõnd lislaangã gãnegr la rẽ ya rẽnda n ket yãmb sã n na n gee Burkina ka wo bõndo tõnd mabiisã ya Burkina mabiirã ya dĩn-zẽmsã rẽmba wala b fɛt rãmbã sã n wa kolge tɩ ya wala b tũudmã ad b zula n kõ lislaambã fãa. Nimb meng yõgenda waazu tɩ b wa gom yã wã yĩnga tõnd zoe n tõdga a buud wɛ b yõgenda waazu tɩ b wa gome lislam yalsg zĩig yã wãn to-to wo kifr nambã fɛt rãmba la ded pa reede pa reebd wɛ fo yaa lislam n ket n bɩ mi f yalsg fo lislaangã yɩ fo dĩinã yɩ d fo ya tũuda fo ya tũuda yẽ me sẽn tʋmda yaa a yaa tũud wɛ fo dĩinã yaa a gãnega tũudmã n kõ fo wɛ yẽ me dĩinã yaa gãnega tũudmã n kõ wɛ ya tɩ la fo tar sogsg tɩ b wa gome fo yalsg zĩig la a nebã n gom la fo n dɩta rẽ kɩt mosã tɩ dĩinã pʋga yɛl n be be tɩ waazu yɛng tãa yãmb togame n fasme dĩinã yɛla fãa gilli ya rẽnda n kɩt mosã tɩ wala wa ned sã n pa lislaamã la a tara a dĩinã tʋʋm yaa ya yẽ dĩin tʋʋm la rẽ wã yet fo yeelame fo pa dĩin kãngã ye fo yet fo pa dĩin kãngã wã yaa pa gom taoog yaa wɛ wo yẽ me sã n tara dĩin yaa ese a na wa n boond fo tɩ fo wa naag yẽ dĩinẽ la fo pa baoonda t'a wa naag f dĩini baa fo wa n baoola t'a wa naage. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatilu wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Fo sã n baoola neda t'a wa yɩ lislaama a wa tɩ d pʋʋsɛ a wa tɩ d loe noore n maanda da'wa yẽ yaa yell sẽn yaa toore sã n yaa ned n pa lislaam me tɩ yẽ me maand bãmb me dĩinã da'wa baa ned pa lislaam yaa yẽ me maanda a dĩinã da'wa wɛ tɩ wa n sak y lislaamã bõe bãmba sẽn tũudã soabã wa n sak y rẽ yãmb me wa yɩ woto woto tɩ fo rafa fo tõdge ayo mam yaa lislaama mam yaa lislaama yaa lislaamã maneg yĩng me la m gãd lislaamã fo n tõdg woto wã yaa sekame wɛ la fo yik n tog n pʋgda tɩ yaa soob la tɩ yaa no-wɛll la tɩ yaa bõe bõe pa mi tig yʋɩ la yaa tũudum wɛ kibsã yaa yãmb n kẽngda y tũuda wẽnd bɩ yaa yek taab n kɩdem la lebg bale no-nokrã yaa yãmb n kẽngda yaa y tũuda wẽnd bɩ yaa yek taab n kɩdem la lebg bale fɛt namba yaa dĩin yelle yaa tũudum yelle yaa gãnegr yelle il fo sã n yaa lislaam yaa fo ne fo yaka yãmb maneg zʋgda ne taabã pa yeel tɩ yãmb wa tũ taab dĩin nambe yãmb maneg zʋgda ne taabã yaa pa yet tɩ yãmb dĩin namb yaa yembre maneg zʋgda ne taaba yɩ be kibarem yaka maneg zʋgda ne taaba n yak biigã yãbdame ya bõe n maan biigã maneg zʋgda ne taaba n yak pagã yãbda zakẽ ya bõe n be tõe tɩ b zaba taaba tõe tɩ yaa pʋg n dat n dog n be be tɩ yãmb sõng taab wɛ ya rɩɩb yelle tɩ yãmb sõng taab wɛ ya yũub yelle ya koosem yelle ya vɩɩmã yelle tɩ yãmb sõng taaba yãmb teel taaba f yak rat n tog n kaaga a rogdba la a pa tar moẽ tɩ fo yãaga tɩ y kẽngẽ la tẽngã fãa sẽn yaa zĩig ninga yãmb sõngda taab woto wɛ yãmb sõngda taab yãmb sã n na n ges yaa sẽn pa kaoos nanda tõnd yã lislaambã groupe yembre asalaam rẽmba tɩ b talle kũuni sẽn yaa pʋg-rogs-roogã teed kũuni yãmb pa yã sẽn yaa millionam zaka n na n tog n kõ pʋg-rogs-roogẽ wã est ce que l'islam bee yella b na n tɩp la l'islam bee yen wɛ dĩinã ratame tɩ yãmb sã n tar moẽ bɩ yãmb yãag taaba neda pa lislaamã yãmb teel taaba yãmb sõgen taaba la yẽ pa wilgi tɩ yãmb naag taaba tɩ yaa dĩinã yen wɛ ayo yẽ yaa tʋʋm tɩ yãmb tʋmdẽ ned fãa loɛɛga ket n dɛga rɩl wã fãa pʋgẽ fo sã n ket n pa mi fo dĩinã sẽn dẽbdẽ wã yaa bɩ bãng fo ba bãng wẽnd baoomã me nande ya rẽnda n kɩt mosã tɩ ãdem-biisã yamã tõnd togame n kogld yama leb n yaa woto yaa tɩ dũni wã wɛɛngẽ tõnd sã n pa naned yama ge tõnd bɛɛbã dũni wɛɛngẽ yaa a ba wo karema meng tõnd menga tɩ ya wo Afrika menga ãdem-biig pa tɩ zĩnd be n développé n kɩt meng tɩ fo sã n karem tõnd karsa nambã n be ka wã ad n faad fo bãngrã fo pa tar bãngr meng wɛ fo menga bãngrã ka yõodo fo sã n karem ka hal tɩ baa dĩin wɛɛngẽ menga rat n wa yeme ge dĩin wɛɛngẽ fo sã n karem dĩinã Burkina ka moẽmba nengẽ n dee figs wã bãngre n deng hadiisã bãngre n kareme n tog n sa université fo yẽ kẽng zĩiga pa nand f meng wɛ ya yɛla a kareme tɩ yaa alhuda la alhuda ka la wẽnna sõng woto bala yella ya koɛ ya wo pa dĩin kareng la n karengã kɔa la yẽ wã ya bõe yaa bɛ wa zabr sẽn naag n wa kẽ dĩinã pʋgẽ la woto hal tɩ tõnd meng karengd pa le nanda ye fo ba tõnd karengã menga tɩ b sã n pa karen-doog fo yuugda ne fo ka diplôme na wa f karema université wa tɩ yã soaf bõe rabi ne saalsã la fo tõnd tɩ karengã bi shar sã n pa yia arab tẽnga yaa ta bolla wã fãa wa. Yaa zabr modɛl nãmb wɛ tɩ yãmb mengã koamba sẽn be ka wã fo sã n pa na n paam yɩɩngã bɩ fo yigs karengã ka rõnda sãnawi wã karen-biis mam sẽn mi sẽn na ta bãmb pisi la zaka na ta karen-biis pisi la zakdɛ tɩ bãmb maana bãmb kõ yãb sɛba yɩɩngã n dat b sã n maan bãmb kaboolɛ bɩ b tʋ karem la me la b sã n pa maane tɩ tɩ b na n kẽe raaga b sãn pa reeg bãmb yɩɩngã b na n kẽe raagã n tʋm kɔa b pa na n karem ka ye la yaa bõe tõnd n pa faada wa d pa faad ka karengã wa wallahi arab tẽnsã pa tar karen-sã namba n yɩɩd n be ka wa b soafl awala karen-sã namba a pa yɩɩd ka soafl awala karen-sã namb ne bãngre b université o karen-sã namba pa yɩɩd ka université o karen-sã namb ne bãngre ya bõe yẽ bala yaa khata sa khata sa ya wa bala b lɛg sẽn deeg b diplôme namba wʋsgã fãa wa la ka koamba meng sẽn yi ka Afrika ka n kẽng arab tẽnsã b zot bãmb wɛ b zot ba ne bãngr wɛ zĩig ninga khata sa ya sõma bɩ pa sõma bɩ tɩ fo ningdi fo ya biika la fo taar yã wã ya sõma yã wã pa sõma bãmb n gʋlg fãa n kõ fo b yeelame t'a sababa yaa pa Afrika ka koabã yĩngde bala b sã n wa ne examen n yaa gʋlsg meng menga Afrika koam na n põsame la arabia pa na n põse a pa na n põs wɛ bala pa na yẽeg b meng n karem ya fo n yisba yirã tɩ yaa bãngrba b meng menga ya rẽnda n ket Afrika koamba b dʋfaat namba sẽn be b tẽnsẽ wã yaa ya ba karemame tɩ bãmb tẽngã arabiinda tara valɛɛr tɩ b rɩk b tʋʋma tɩ b paam arzegs ka pa bãngrã yĩng wɛ donc ka me ka karengã sã n mikame tɩ bãmb khariji namba ka karen-biisã sẽn yi beene wã bãngr n yɩɩdba tɩ yaa bãmb la karen-saamb ka wilgame tɩ b sẽn kõt yãmba yɩɩda bãmba sẽn kõta kɔa la ya bõe mosã tõnd wa rɩkd zutã n zabe ya sɩda f sã n paam be yaa imkaniyat nambã yĩnga tɩ b rɩk fo tɩ moyen namba kaalmã tɩ fo me paam n tʋg n zĩnd tɩ yaa laafɩ tɩ f karemde ya sõma la tõnd wa rɩk yella fãa n yaglg nebe tɩ sã n pa beene bɩ pa tõnd tʋʋm la pagã yel wẽnd wɛ baa dũni wã wɛɛngẽ baa dũni wã wɛɛngẽ woto tõnd karen-biisã n kareme école la ka frãndã n paam bakɛ tɩ yã wã tʋg n yɩ rẽ wã ne frãens wã ne b getame tɩ frãns soaba yaa doctora la a wa ne ka y pa le yaa baka bala wɛ fo nengẽ wã na n yaa wo bõndg bõe yaa wo ONU sɛb la fo zãada pa baa fae la b kõntda ya rẽnda n kɩt me yaa tɩ b ye maan tɩ dũni wã wɛɛngẽ ke tõnd Afrika ka yaa tõnd lamda bɛ tõnd lamda yaa a bɩ tõnd sãnema yaa a bɩ tõnd kooda yaa tõnd rũmsa yaa tõnd niiga yaa a bɩ yã fãa bɩ yaa neb lag wɛ pa tõnd lag ye yaa neb lag yãmb yaa bɛ yãmb yaa wo gardien bala yãmb gara lame a ra prete la y kaag y tʋʋlga bala tɩ b wa raa ne ligd põ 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 tʋg n fa bir kalsõ ning lebg wã koose ne ligd toogo yo tɩ bala wɛ la ya bõe tõnd yama ya tɩ la diin wɛɛngẽ dũni wɛɛngẽ tɩ tõnd mengã bãngd yama valɛɛrɛ pa nin-zẽng n na n wa ning fo yama valɛɛr dɛ basa woto bal n gese fo sã n bas fo yama tɩ fo kõ ninga valɛɛrɛ ned pa na n yɩɩng wa ninga valɛɛrɛ fo sã n koosd ne fo client yaa tɩ fo rɩk fo secret namba fãa n togsa yaa sã n yaa ned n dat ner ka yã n dat wẽnga yẽ lebgd patron wɛ tɩ fo lebg tʋʋm bii wɛ rẽnd neb nins n saoog b tõnd yama yãmb ra tẽ tɩ bãmb na n wa yeelame tɩ b na n wa kõ yã yãmb yam ye ya bãmba sẽn traite yell ning tɩ pa resi la b wʋk n wa kõ yã yãmb tʋm yã yã wã la tõnd tʋm yã tʋm ne rẽnd ya rẽnda n kɩt mosã tɩ ãdem-biisã tõnd jeunesse tõnd sã n pa gesd yamã yelle diin wɛɛngẽ d kõn yɩ lʋka lʋka dũni wɛɛngẽ d kõn taa baa nobre rɩl tɩ tõnd yama tõnd yɩlgd yama tõnd pekd yama woto lislaambã zãma yaa lislaangã yaa diini sẽn yaa tũudem la yõgeneg diini la kama yazumuhu alilmaniyun an fasli dini an alhaya kalla lislaangã diinã yaa a yaa diini sẽn wa n yõgeneg kote yiib n fãa a yõgenegame pipi bãngr sẽn yaa yel-solemd bãngre sẽn na n wa dũni wã poor zugu ya lislaambã wa ne wa alhandasa aljabr almusallasat ya yɛla yiin wa gebra bãngre gebra bãngre الرياضيات mathématiques bõe bõe ya lislaambã wa ne bãngr kãngã hal le ahda al khulafa al amawiyin hal wakat kãng la b wa ne wɛ gebra bãngre ilmul falak wĩndiga bãngre kiuga bãngre tẽn-gãngã alhaal namba la yɛla wʋsgɔ sẽn yaa dũni wã bãngre ya lislaambã wa ne wɛ lislaambã n goama yell wɛ. Neb sã n wa lik n goma a yell me bilfu, yaa mu yaa falsafa wã moẽmba, Aristo namba la bõe la fɛdb yoa, Socrate namba la Aflaton namba, ya bãmba n da wa ne bilfu n da gome. La bãmba n gom bilfã meng yaa ãn namb n wa n wẽgs b goama n na n yẽbg n kẽ ilmu tibba, tɩpga yelle, la ilmu ljabra, la riyadiyat namba, la handasa wã, la fizia. Ya lislaambã wa n zũisa fãa wa, bãmba n wa n zũisa fãa wa, hal tɩ a bãngrã nobe la a bãngrã yalge la bõe yĩng tɩ b ye wa lebg n be poore. Ya ilma ne yʋn namba goama ne taaba bala ba lislaangã sẽn na n wa valemda n le poorẽ wã yaa bãngrã kote wɛ. Yãmb sã n bas bãngrã tɩ lebg noogã, a pʋg-kãngã la neer la mobil kãnga bɩa yẽ sas tɩ yaa wedmo la wedmo kãngã n zot la wãnda n maan woto la tɩ yãmb teegre la lebg tãbda yuugd n baood n dat n tʋg n tẽ soom so-yoogẽ. Hĩmã ka be ne wɛ, yɩɩra to ka be ne wɛ. Yãmb dĩinã na maan n pa le poore. Yel tõnd me dũni wã ya woto, tõnd bɛɛba dũni wɛɛngẽ a belga tõnd ne sefa wã tɩ tõnd tẽeda tɩ yaa sefa wã la arzɛka. Tõnd nebã fãa tẽeba yaa sefa wã la arzɛk wɛ, la sefa pa arzɛk wɛ. Sefa yaa arzɛka sẽn wat ne la sefa wã. Yẽ yaa na tɩɩgɛ wã, a pa yẽgre, a pa fʋɩ fo pa rɩ sefa kõnd dolar pa yɩd sefa. Donc la yãmb yamã sẽn na n be be la rẽ tɩ yãmb bãng yãmb meng tʋʋmã valɛɛrɛ. Sãn da yaa kõtm kõ yãmb wara tɩ bãmb wara, ned fãa ne ligdi, ned fãa ne a bõndo yãkda ning kɔa. Yaa rẽnda n ket mosã tɩ yã wa yaa yalsga tãabã soaba. Tõnd yama pagba a rapa hal n tʋg n tãag taoor rẽmba, hal n tʋg n tãag tõnd taoor rẽmba bala wala wa yãmb tẽngã a zãadbã y jeunesse n zãad wɛ, tẽngã zãadb yaa y jeunesse wɛ. Elle yaa jeunesse, il faut tɩ yama koglg zĩigẽ wã tɩ b rɩka na-kẽndrɛ. Tõnd université namba leçon namb n be be n yaa leçon zãgdɔ, a pa tar nafa ne ãdem-biiga, pa a dĩini, pa a dũni. Tɩ yãmb na n dɩk y tã wã fãa n kẽes pʋgẽ be, yãmb tã wã fãa yãmb na n dɩka lame n zar pʋgẽ be. Ge wakat ninga yãmb n dat tɩ yãmb neb maneg tʋʋma, tɩ yãmb rɩk leçon yɛng bala n kala yʋʋm bog-bog t'a zĩnd tẽbd ne yẽn pa tõe n yie a yõoda ya bõe. A université namba meng ningri yaa ãdem-biisã bãngr koɩgr yĩng wɛ. Ãdem-biis sã n na n yã nen-tɩrga t'a da n sɩd karema kareng meng menga yʋʋmã wãna a yaa nen-tɩrg wɛ, tɩ b rɩka n koɩg fo yʋʋmã tɩ fo yaand be ba sãn pa rat b looge fo sẽn bao bãngrã to-to b yã erɛr namba ning fo la b zĩ ba yaa wẽnd naanegã pʋgẽ la ãdem-biig pa zoe wẽnd n na yũug n bao erɛr namba a kõn yeel t'a zag zugã yaa makɔ wẽnd n yõkda ka. Donc ãdem-biig tʋʋm yaa pa tõnd pid wɛ, pa tõnd pid ye la b na n pag yãmb bala non na yidgd yamã la a paasd barka. Yaa rẽnda n ket mosã tɩ neb nins n zug tõnd yamã, yãmb n yõ yã meng woto wã yaa sã n kẽesd bãmba bala bãmb la rɩka yãmb tɩ lagl fo sã n dɩk lag n wat n yaa kob-siib lag, bõe 1 million lag yaa tɩ b naag kob-siib lag pʋgẽ be tɩ fo mi tɩ daoodã sã n yõk fo kob-siibã yĩnga 1 million fãa na fo kõ yãka lobg pĩnda a yãkda lame n lobg wɛ. Wo ned sã n gese tɩ yẽ rata neb tusr tɩ yaa lagɔ tɩ neb pisi be benga a kʋʋda b fãa wɛ, a taoor ka ne yãmb yõore. Tõnd Afrika kʋʋba sẽn waooga pa baa faa yaa dũni wã poore pa bũmba to wɛ. Burkina n da reg n yaa basem yama tɩ kʋ-taab ka be yaa bõe wa ne kʋ-taaba tɩ ãdem-biisã kiid woto fo me kiidame a pa mi sababa kʋʋdame yaa a pa mi bõe yĩng la a kʋ fo sẽn kɛɛ wa pa mi bõe yĩng la b kʋ yẽ sẽn kʋʋdame n yaa a pa mi hakɩɩk ning yẽ n kʋ yã wã n data ye la kʋʋdame la ya bõe yĩnga. A rolo lima mi tɩ tũ wẽnd n tũ wẽnd tɩ n tʋʋm n paam arzẽne yaa a pa sek dũni wã pʋgẽ wa be n kʋʋd taab wɛ yẽ la n pa sek woto la wẽnna yaafdɔ a baasg mosã ad yaa zʋgda jeunesse zʋgd sã n sãame zamaana sãama a zʋgda sã n manege zamaana manega yĩnda red gomdame bõe préfet sẽn yũ rãam tɩ b rat n teem préfecture koe, b rat n teema préfecture n kẽngẽ tẽngã to tɩ b mont doose namba fãa tẽma n kell préfet wã signature bala la b na maana wãna tɩ b tɩ rao rãam butel la yi n kõ t'a yũ tɩ pʋgã pid sõma ah monsieur le préfet, yĩnda re sɛbra fo ket n pa bɩ tɩ b kõ t'a sĩige tɩ b rɩk préfecture n loog la basa dɩk n teem tẽngã to. Yãmb zamaana yãmb sã n pa koglg yãmb zʋgdã n na n yuugd ne rãam yũubu la yuugd ne nebã rood kaoom ba wa pagba yãmb pa tõn kẽng baa ni, yãmb pa tõn kẽng baa ni wɛ yaa ãn n tõn yik ne diinã yelle yaa ned ning sũur n vʋɩ. Ad n tõog n yik ne dũni wã yelle, yaa ned sũur sẽn vʋɩ. La yãmb zamaana, yãmb nan pa sa zu-taaba ye, yaa wagdmã bala. Yãmb nan pa sa bõe bõe zãmba, yaa zãmbã la yãmb rɩk n maan vɩɩm, wagdmã la yãmb rɩk n maan vɩɩm, yoobo la yãmb rɩk n maan vɩɩm, rãam yũubu la yãmb rɩk n maan vɩɩm. Dabor la yãmb nan yidgi, yãmb nan yidga daborɛ tɩ yãmb yaa rãama, yaa taba tɩ yãmb fõosre zarb n gilgdi. Yãmb pa tar tã n gomd dĩin yell wɛ, yãmb pa tar tã n gomd dũni yell wɛ. Dũni wã y sã n wa goamda, yaa y me naag n gom yaarɛ la y naag n fao yaarɛ, pa gomd n baood manegr wɛ, pa gomd n baood manegre. Nebã goama a sã n da yam manegr la b baooda mosã manege woto. Tõnd n be kaame tɩ neba vɩɩmã lenge, nebã yirbi, nebã yamã pa mi n dɛbd n yaa la pa tar yiib zĩig ye. Ya bõe yĩng tɩ yẽsgã yẽsd la pa manegdẽ? Pʋ-peelem ka be wɛ. B sã n bas rãamã yũubu, la y bas tʋ taabã, la y bas zãng taabã, la y bas wɩd taabã, la y bas zu taabã, la y bas wẽng taabã, la y bas yel yaalsã fãa, la y fãa gill kɛp naag taaba, noorã yembre, nugã yembre, tʋʋmdã yembre, kõomã yembre, yiib zĩigã yembre, yãmb tẽngã bɩ a laafɩ pʋgẽ wɛ. Tõnd tẽngã ne-bɛda fãa kẽma, b yik n tʋg n naag tẽngã naaga tɩ b yik n na n atak bɛɛbã n ges zĩig pʋgã nasa. La yã wã be ka n tãsda rẽ, yã wã be ka n tãsda rẽ, yã wã be ka n tãsda rẽ. Yãmb baa yen naaga to yaa ãnna nug yãng me pa wokd zom la ya bõe n wa ne yã wã? Yaa yãmb zʋgdẽ wã mosã la yãmb bɛɛbã na n kẽ weel yãmb woto la pʋ yãmb woto. Ned fãa tʋʋmd n tar taoog ka ne to yãmb zabdẽ tɩ bãmba rɛm pʋgd n gɛtẽ. Yãmb sẽn kʋ bɛ-kãngã zemsame bɩ pa zemse, yãmb sẽn kʋ bɛ-kãngã zemsame bɩ pa zemse, fo na maana wãna? Ya rẽnda n kɩt mosã tõnd zʋgdã, tõnd bas rãamã yũubu. Fo ya zenne, fo n yaa soaba n bas yel-yaalsã la dɩ y seer y rẽmba n na n tʋg n baas mosã naag ne wankata saabo. Yaa istigna azati ãdem-biis sɛka menga tõnd nudududududu wakat fãa tɩ ya wala wo goos neerã wakɩr la fo tʋg n dĩ n yɩ neda. Ned fãa pa tẽbda rɩla a na paam n wẽdg n kẽ bala. Ya wala zaba wa zaba fãa yaa yãmb yaa y wãna goos neerã yẽne na n yaa n goosa ãnnam bale. Nebã fãa sãn tʋg n goos tɩ yaa fãa la goos neer yaa ãnnam la b na n goose roode bɩ nebã tʋme tɩ me nins n develop ba yaa tʋʋmã zĩigẽ la nebã baooda, nebã nidg pãngã fãa yaa tʋʋma. Ned pʋs n pa rat b gʋlsã yʋʋr baa daar t'a yaa minisri a yen tʋme. Fo sãn tʋme n develope maan saame wã la wakat fãa tõnd basda tʋʋma la d bas tẽebã la d bas wẽnd kosgã n tʋg n dell d meng ne seb pɛdg ning bala yoomã fãa yẽ poorẽ la a yaanda yaand sebrã yĩng woto n gilgde. Ãdem-biisã rata tʋʋma bad zeneesã b sãn kẽ tʋʋmã pʋga la b yãyg b meng ne tʋʋmã yɛla fãa a woogda wʋsgɔ. Wẽnnaam yaafd zũnub rãmbã, Wẽnna reega tõodmã na baasd neere, na baasd segl sõngo tɩ wankatã yẽ b yɛta pa wogmã sõngda tõnd wʋsgɔ kɩtdame fo me ra wa gom tɩ goamã sa tɩ wankatã pa sak wa la paam tɩ yẽ me ya koɛɛgã wat n kɩtame tɩ yãmb me rẽ wã kell n zems ne taab kɔa. Wẽnna baasd fãa barka, Wẽnna baasd segl sõngo n gom tɩ zemse, Wẽnna zɩsgd yaooda a pʋgẽ, Wẽnna zãagd ne tudgri. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.